Tiprasa bubagra buan khuinai bokono borokno Tiprasa bubagra buan khuinai bokono borokno takok teibo song norok khonabai khena o lenga pura dangkha mukhra dangkha na musuk busa dangkha na si busa dangkha bokor sokor kok saitongmani omorokno nijini bumano siniya romphrenai rok nijini nukhungni ahanokjokno siniya romphrenai rok Tiprasa buya wansa buya Tiprasa ni busli buya pura asudamo norok khonabai khenable sini bubagra botam tongkha bumano nanai hini saidong busuk bewkup cherai bono Tiprasa da hinai na tongma kosomni busa da hinai norong sabaidi ani viewers tok morongni bagwino tini tipra habo Tiprasaron bisingo bangla phaiei lori ma hai lori oi tongo tini Tiprasaron bisingo borok se tini omahe kok sai tongo hungke tongma kosomni busarok tamo hni sasinai sakadi tamoni sabai sinai omhai serai muya sanai sakhai sanai godok sanai mosdeng sanai ha kungthai bara serai si tini bo omhai ke kok sai tongo ke tongma kosomni busarok tini ba teibo sasinai ble teibo sanan bagai sujuk mansinai angka abon bagino ang joto bidu naitongnai takok tei buksorong sanan musugo omahai borokno romboi gulawo dana nango gulawo haisara o hawo tei Tiprasaron bisingo santi phaiglak omorongno tini Tiprasaron bisingo bumung saya khanai ha nana rokom khainai toma kosom rongno chukli siknai Phan nai rok kogri nai rok omo haisare rongno tini nungai ja sai tongkha na nungya da sai tongkha na bujangna bagai ja fikung da san tongkha bo tini omo haike tini bubagrani against bo tini kok sai tongmani phiaba omo hai borokno mankha hingke totra druk sa rasuna kalayo tamni hinba omo hai borokno Tiprasaron bisingo tonimani abo belai kheno chaklak tamni hinba morokni bising tino toma kosomni busarok teibo Phan manu teibo power manu ha khoroksa tini Tiprasa busa tei bo tini oma ke kok sai tongo tini bubagrani against tini bumano khoinai bumano nanai hinai ha borok da borok ya bo punok sinisi musurok phano tini nijini bumano siniwo ha nijini bu phano siniwo phiaba o musuk serai tini bumano phano siniglak omo hai serai rokno bumano romphreoi rep khainai rok nijini nog nukhungni ahanokjok bibi monai kwkwi songrokno romphrenai rok omo hai sla rokno omo hai serai rokno abon bagino ang joto bidu naitongnai takok tei buksorong sana musungo sini bubagra tongmani jareisi tini tongma kosomni busarok tini kisisa main khaiei kisa usloima tongo abo chini borok kaham ke saimana nangnai tamni hinba bubagra angkha Tiprasaron bisingo kaisa history Tiprasaron ni kaisa bubar Tiprasaron ni kaisa yafangni tamhnai thaikra amon bagai se tini toma kosomni busarok tini kisisa phano mukomi matongo phiaba tini sini o bubagra motai chalangkha hingke haikeba kmai thangkha hingke nainai sidi afuru sini muya sanai rok godok sanai rok rignai tak borok kanai buri rok
masa masa kai fehelei romfre jagbayano afro oma sera afro ke biang thanai ha boro tongnai afro abon bagino kha sina nango saimanani nango bubagra botamo bubagra sabo abo kaham ka Chini Tiprasa rok clear kai saimana nangnai tini bomoji rimanthung boji rimania abono Amswk nainani kokya phiaba bo khoroksa Tiprasa ni bisingo agini simino kaisa murama kaisa Tiprasa ni bisingo kaisa SD current hai o SD current no jara tangnai rok thapla sawi thangnai omahaino sini bubagrabo kaisa SD current hai tabuk abon bagise tini 10 rok kisisa phano tini Tiprasa rok no borom riwoi kiriwoi gana jabiragya ngai tongo phiaba omo hai sere rok hai tini faltu kok nangnuya kok tini ano bu phaide hinei tini rokototei tini om hake sai tongmano abo phikungsi sanble ramphra sanan bagai haidiba phikungsi sanu kunuya abon bagino borotong borokrei omo hai sere no rutunani khaidi emedidli manja khangka ta phiokdi pura paikhi bidi ya khai tamni hinba omo hai rok no Tiprasa ni bisingo bodnam khaini rok wanji rok no husali nei rok wanji rok no power nei rok naidi bokhoroksa Tiprasa bosatei tini bom hai kok sai tongke toma kosomni bosarok ba tebo sanai bile tebo sanai tebo kiriang nai tebo lachiang nai sajung kore maja khangka buri rok no rap khainai oitochar khainai rom phrenai butharnai degar sunai Chini Tiprasa si tongna ringya tini oma hai ke tini kaisa hani malik bubagra no tini oma hai kok sitra sai tong ke 10 tam kirnai ba 10 kiri abon bagino gobaman tongo Chini Tiprasa ni bisingo oma hai batpari oma hai khasia serai wa suna ringya future tamongui tong Tiprasa ni halok tamongui tong kichu phano sia ha aun bagin ang tini sanan musungo gobamon tongo omo hai faltu serai narakom sanai rok abon bagino toma kosomni bosarok susiblam manu lama manu Tiprasa no jate pot hinani lama manu norok khana gobangma wanjui social media rok nana rokom saitung marok norok saimana khoborok naina news rok naina tini Tiprasa rok tini omai saitung hange ba 10 rok ba tebo sajogoi sanai no tebo seinai no tebo Phan manai no abon bagino omai serai rok no rutugoi kisa samung ekdom thok sama thok mihima angke sawo mihimui man khangke mihimdi manja khangke ta phiokdi thapra phungsa baya pasta buwa krari na nangnai omai serai rok no bongni bisingti no teibo Tiprasa ni bisingo dong songnani sas tongo toma kosong rok teibo Phan manani sas tongo omai borok no omake langka panga sari tongmani abo belekhen chaya abono immediately stop khaina nangnai rutuna nangnai nangkhangke phikong phatri na nangnai abon bagise ang tini Ovideo tubui ma phaikya tamni hinba ang bin against video snamya hin tongmani phiaba tongoi malia tamni hinba khoroksa Tiprasa tutuse tini oma hake bubagra ne against kok sai tongke toma kosomni bosarok ba te tamong sinai ba bongni kok rok no khana kangke gobang mano 100% no 10 tabuk 30% no koborok manai tongo haidiba ngo okok no khana hangkai borok to nischoi ni bujinai baksa koborok maya rok to buji gilak haidiba bujinai borok to bujinai
tini om haike tini sara mobile tini bui nuk nukui tongano ha amon bagino om hai borokno rutukui kari di seprak di kun kokrei obono kaisa ani joto Tiprasa takuk tei bukuk sorong thani ani kaisa message tinin bagi video amsung nong sinai jotono kaham korong susto tongoi jadi Tiprasa ayo lothung tinin bagi amsuk no jotono no khulum baikha.